Capitro nau de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Traducita de I. L. Kearney. Tio ci ESTAS LIBRIVOXA voxa son registrajo. Cioi libri voxae ESTAS registrajoi estes publicavajai. Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti librivox.org. Son farita de Nicholas James Bridgewater La aventura de alizio en Mirlando de Lewis Carroll Chapitro Now La viv historio de la falsa Kelonio Vi ne povas imagi diris la duchino Kiel mm -hmm. joyige estas por mi revidi vin mia cara dirante tion si ligisin al alizio per la braco en bon camarada maniero, cae ili ec marcis cune. Tre placis al Alizio trovi, che la ducino estas nun bon humora, cae si interne pensis, che antaue, ciam ili rencontigis en la cui eble igis sin malagrabla nur la pipro, ciam mi estos ducino, pensis si, da pipro mi havos en mia cui juste nenium. Supo povas esti tre bona sen pipro, eble pipro estas ciam la causo kiu igas la homo in colerae, cae si daurigis tre fiere, quasau constiante che nun sciel donas novan principon, tre gravan, por la homoi. Nur vinagro atsidigas ilin, nur camomilo maldolcigas, cae, lasta, cae plei grava principo, nur sucerajoi dolcigas la infanoin se nur la plena giuloi tion stius ili estus ia mal plis pare mai si iam tutte forgesis la tuchinon kai exalti sorprise audante sian vocion diranta vi ion pripensas mia cara kai pro tio forgesas paroli mi ne povas en la nuna momento Citi la moralon de tio, sed credeble mi rememoros cin poste. Eble ci ne havas moralon, Alizio curagis diri. Tut, tut, vi bubino, diris la ducino. Cio ja havas moralon, se nur oni povas trovi cin. Tum ci parolis, la ducino premis simpli forte contra Alizio. Alizio ne tre sciatis ci tro proximigion unue char la ducino estas de proxime tre mal bela, cae due char si havas giuste la taugan altezon por apogis ian acran mentonon sur la shultro de Alizio. Tamen, char si ne volis esti malagrabla, si lau toleris cion. La crocets ludo shainas nun progressi pli bone, diris si. Mi consentas, diris la ducino, cae de tio la moralo estas ho nur la amo nur la amo igas la mondon rondiri chune iu prescal sarcasme demandis alizio antaue diris en la cuireo che la condicio de tiu rondiro estas che ciu attento nur sian afferon nu la signifo ia estas prescal sama diris la ducino sult rumante alizion per sia mentonego. Cai de tio la moralo estas, se vi prisorgas la senson, la sonoi prisorgos sin mem. Ce ciu afero si ja volas trovi moralon, pensis alizio, vi eble miras. Cial mine circa prenes al vi la talion, diris iom poste la ducino. La causo estas, che mi dubas pri la bon humoro de via fenicoptero tu mi faros la provon ne li eble mordus vin alizio diris tion pro singarda e motivoi si tutte ne desiris la provon estas vero respondis la duchino fenicoptero e kai mustardo amba mordas kai jen la moralo sam spezai birdoi flugas cune Tamen mustardo ne estas birdo, Alizio criticis. Vi estas prava kiel ciam, afable consentis la ducino. Mi tre admiras vian spritetson. Per viae paroloi via igas cion clara. Mi credas che mustardo estas mineralo, cune, diris Alizio. Ies, compreneble, diris la ducino si shine est dis preta consenti al cio ainda alizio di rota ne mal de tiaci mi mem havas grandan mustard mineon kai la moralo da tio qui on mi am havas en min vinetro enigu en min alizio dume profundigis en pensoin kai pro tio ne attentis et ne audis pri la ducina mineo post un minuto ci e cris ho iam fine mi bone memoras, mustardo estas legomo, quancam cine havas la aspecton esti tia, mi tutte consentas, denove diris la consentema ducino, Ca jen la moralo, viciam estu laula aspecto, au se vi volas che mi esprimu gin pli clare, vi neniam imago al vi, che vi ne estas ali aspecta ol tio, kio al aliae shainus che kio vi au estis au aspectus esti ne estas alia aspecta ol kio vi antaue estis estu shaininta al ili esti alia aspecta mi credas che tion mi povus pli bone compreni diris alizio tre gentile se mi havus cin scribitan antau la oculoi sed bedarinde mine tutte successis capti la signifon dum vi parolis Tio ia diris la duchino per tre mem contenta voce estas nur nulajo compare cum la diroi e in mi povus el diri. tamen ne genuvin mi petas alizio rapide respondis donante pli longan clarigon mi timas che vi tro la vin per tia lavoro ho oh, ne parolu pri la laboro mi petas diris la duchino mi ja offeras al vi donatse cion, cion mi diris gis nun. Ien donatso effective nul costa, pensis Alizio, mi tutte ne shatus, che la nasco tagai donatsoi estu tias pezzai. Sed tion, si ne curagis diri laute. Ciu re evi pensas? diris la ducino, cai Alizio denove senti sur la sciultro speciale fortan ecpremon de la ducine mentono mi ja raitas pensi iom acre respondis salizio char si comensi senti singenata vi raitas certe consentis la duchino sed ne pli ol porcoi raitas flugi caelam sed in tiu momento alizio forte surprisigis char ec en la comenzo de tiu tre shatata vorto la duchina vocio ec velcis cae la duchina braco ligita cun la scia, forte tremis jen recte contra ili visaggio contra visaggio staris la cera damo cun la braco e falditai si sul kigas fulmo tondre la brovoin estas bella tago via dama mostino la duchino commenti sper tre humila kai malforta vocio. voce iam non mi admonas vin la damo passie interrompis sin pied frappante la grundon au vi au via capo iam non devas esti for vi electu la ducino electi sky malaperis ni daurigu la ludadon la damo di risa al la lizio kai alizio, alizio trotti mi gite eligi ech unu vorton per mal volanta e pashoi sec fishin alla ludeo la alia gastoi profitante la foreston de la damo iam si sub la arboi por riposi sed ec vidinte la damon ili tui levisin cae enue ecludis. por instigi ilin la damo annonsis che ec uno momenta procrasto costus alla procrastanto la vivon dum la tutta lud tempo tra la tutta lud campo la damo ne cessis cun la alia ludantoi, cae ciu momente crie egis sen capigulin au sin capigu shin la soldato i devis gardi la ciu minute mort condannato in por plenumiti un devon estis necesse che ili forlasu la luttevon tio estas la devon esti arcoi kai consequence restis post duon horro etne unu arco ciu i parto prenintoi crom la regio la damo kai alizio estis iam mort condannitai cae soldate gardatae la damo pro de sen capigebla materialo cesis labori cae per spireganta vocio demandis al alizio ciu viam vidis la falsan celonion ne respondis si ec mines cias cio estas falsa celonio gi estas la damo respondis la creitajo el quiu oni faras la fals kelonian supon. Mina niam vidis tian beston, diris Alizio, au ec audis prigi. Vi venu do, diris la damo, ca li mem diros al vi sian viv historion. En la momento ciam si eciris cun Adamo, si audis la region diranta, per tre mal lauta vocio, alla tutte ce estantaro, antaro. Oni vin pardonas, cioin. Ien tre bona afero si pensis. Do, malgra cio, tioi terrurai executoi ne effectivigios. Mi tre, tre gioias pritio. Baldau ili alvenis al grifo cusciante en la sun lumo, cae profunde dormanta se vi ne scias kio estas grifo, rigardu la illustrajun. Levu vin dorme mulo, ordonis la damo, cae conducu citiun fraulinon alla falsa celonio, por cesi auscultu lian viv historion. Tiam, por excusisin al Alizio, si aldonis mi mem devas iri returne por arrangi quelcain executoin, cioin mi ordonis. Cai si foriris la sante alizion sola cun la grifo. La grifo levintesin, cai frotinte la oculoin, attendis gis la damo malaperis, cai tui, tui mocridis sin. Iem bona scherzo! li diris duone al si, duone al Alizio. Ho, gin diru al mi, mi petas? Alizio diris. Nu, la scherzo estas si mem, diris la grifo. Cio tio prila executoi estas nur scia fantasio. Oni fac de neniun executas. Tamen vi rapidigiu tie ci ciu ja ordonas rapidigi, pensis Alicio, dum si mal rapide sequis cin, neniam en la tutta vivo oni tiom circa ordonis min, neniam. Ne multe progresinte, iliam ecvidis vidis mal proxime la falsan celonion. Li sidis tut sola sur iu rocrando, cae havis tre tristan mienon. Ciam ili pli proximigis, alitio povis audi che li gemas tiel profunde che li riscas rompi al si la coron. Ci exentis por li tre fortan compaton, cae demandis al grifo, Cia speza estas lia doloro? Sed la grifo respondis per prescau tiae samei vortoi cien li jus usis pri la damo. Cio tio pri la doloro estas nor lia fantasio, li ne havas realain doloroin, tamen vi rapidigiu, do ili marcis cune recte alla falsa celonio. Tiu rigardis ilin el grandai larm plenai oculoi, sed diris nenion. TIO ci fraulino tre desiras sciii vian historion, diris la grifo. Mi volonte diros cin al diris la falsa celonio per profunda, quas au caverna vocio. Mi ambao si mi petas, cae ec ne unu vorton parolu gis mi finos. Ili do si digis, cae dum quelcae minutoi, ne niu parolis. Alizio pensis interne, cia maniere li povos fini, se neniam li comensos. Tion mi ne povas compreni, tamen si pacienze attendis. Iam en la passinto, didis fine la falsa chelonio con profunda ecgemo. Mi estis vera chelonio. Secvis tiu in vortoin tre longa silento, ciun interrompis nur la ocasae interiectioi. Hitz! de la grifo cae la constanta gemado de la falsa chelonio. Alizio prescao decidigis levis in cae peti for permeson, dirante, mi tre dankas fin signoro por via interessa raconto. Tamen, car si supposis che li ne prediros ion pli, si restis tranquile cae nenion diris quam mi estis mal grandulo fine la falsa kelonio daurigis iom pli tranquile quancam et nun li plor gemis ne malofte lagi patroi sendis min allerneo en la maro la instruisto estis iu maljuna kelonio Nicutime nomis lin testud pro quo vi nomis lin testud char li ne estis testudo interrompis alizio ni a nomis lin testud char li estis fame conat testudento kai tre shatis paroli pri la te culturo Ciu vi ne povis concludi tion, ne demandinte? La falsa chelonio evidente indignis, che pro schia malspritezzo li debis doni tiun clarigon, cae la grifo aldonis. Vi devas honti demandinte pritia simpla affero. Tiam, por doni pli fortan emphason alla riprocio, amba sidi silente, cae rigardegis alizion, gis pro confuso si estus tre contenta che la terra mal fermigiu cae covrusin. Fine la grifo diris alla falsa celonio. Vi rapidu, mal rapidu lo! Oni ne povas tie attendi la tutan tagon! La falsa celonio daurigis per jenae vortoi. Ies, ni iris Alla lerneo en la maro, quancam vi eble ne credas tion. Mi ne diris che mi ne credas, interrompis Alizio. Via ofte diris tion, diris la falsa Kelonio. Almeno se vi similas aliaen homin fanoin cae anta ol alizio povis ree ec paroli, la grifo ec cris al sci severe. Vi fermu la pusion! La falsa celonio taurigis. Tre bonan instruadon ni havis, facte ni iris lerneion ciu tage. Pritio vine devas fan faroni, diris alizio, ancao mi iras en ciu tagan lerneion. Juvi lernas extrajoin, demandis la falsa celonio. Yes, respondis Alizio, la franzan lingvon ca la musicon. Anca la vest lavadon, demandis plue la falsa celonio. Certege ne, indignis Alizio. Do malgrau cio la via ne estis effective altranga bon stila lerneo, diris triumfe la falsa celonio, en la nia onia presigis la confino la franza lingvo, la musico, cae la vest lavado extrae. Lao mi, vine multe besonis la vest lavadon, diris Alicio, charvi vivis sur la mar fundo. Miai de patroi, povis pagi nec por tiu extrajo, nec por la aliai, la falsa Celonio diris gemante. Ili pagis nur la ordinara in curs pagoin. Cia in temo in la ordinara curso en havis? Alizio demandis. Por comensi, respondis la falsa Celonio. La libro lecado, cae la plum scrapado, anca la diversae facoi da aritmetico, ambizio, corpremo, multimplico, cae diveno. Pri multimplico, Alizio curagis diri, mine niam audis, cio ci estas la grifo levi surprise amba birt piedoin li anco havis en la posta parto du best piedoin vidu la illustrajon kion gi ec cris neniam audis pri multimplico cae tamen scias pri la diven arto nu tiu arto cae la arto multimplici estas reciproce conversae cae nur post ciam oni multe practicas implicon, estas permessate ec comensi la arton diveni, divernu, sen antaua implico estas ja tute sen valora, tamen vi, ne conante pretendas bone coni la divenon, ec idioto ne credus tion. Alizio iam havis la curagion por demandi plu alla grifo pri la marler nea aritmetico. Turnante sin for de li, si demandis alla falsa celonio. Cion alian vi devis lerni? En la ulua loco, la misteroin, respondis la falsa celonio calculante la temo in persiai piedagioi. Nome mistero antiqua? cae mistero moderna, ancao la disigarto. La disigarta instruisto estis maliuna angilo, ciu venis nur unu foion en ciu semaino. Li instruis al ni disigi ciuin obiectoin, ciu ebenai, ciu solidai, cae colerigi florbildoin. Cia maniere oni faris tion? demandis alizio. Nu, la detala clarigo estus ia treteda, diris la falsa Celonio. Tamen mi certigas al vi, che niai lerneianoi, se ili besonus exemple, rugigi blancain rosoin, ciel hodiau la giardenistoi de la damo, tre hontus usi ilian colorilon cae ec porrucigi la damon mem la coleriga metodo estus multe pli bon artista o la coloriga, eble la grifo volos al doni pluan clarigon. Mine povas, diris la grifo, char pro manco da tempo mine niem lernis la colerigarton, la classica professoro tre occupis mian tempon li ja estis vera cancro mi ne lernis de li diris gemante la falsa chelonio oni diris che li instruis la ratinan cae blecan lingvoin ciù mi estas prava tutte prava diris la grifo ancao gemante cae pro la doloriga e memoragioi, ili amba covris la visagioin per la PIEDAJOI. Cae cium da horoi ciu tage vi studis en la lerneio? Alizio faris tiun demandon, en la celo ciel eble plei rapide, en conduci novan parotemon. Dec horoin, respondis la falsa celonio, en la unua tago, nau en la dua, caetiel plu. Ien tre curiosa arrangio, diris Alizio. Nu, li digias cun tiu curiosa arrangio, al diris la grifo, unu tre shatata consequenso, char en la decu nua tago nuli digis ciui lezionoi. Ciu vi volas comprenigi, diris Alizio tre mirigite, che en la decu nua tago La lerneianoi havis la tempon tutte libera? Certe, diris la fals turto. Cai CHIO ocasis en la dec dua tago? Adizio vigle demandis. Ien suffice pri la lezionoi? La grifo interrompis sin tre firme. La falsa CHELONIO nun racontos al vi ion pri la ludoi. Fino THE CHAPITRO NOW SON registrajo FARITA DE NICHOLAS JAMES BRIDGEWATER n LONDONO BRITIO